Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boyce ndi mzangayu Lene Mponda. Mwapoyamba nayi mitu yake. Boma alimbikitsa akuluakulu oyendetsa ntchito za mabungwe a boma kuti aziwunikira ntchito za mabungwewa kuti zipindulira Amalawi. Anthu mdziko muno awapempha kuti aonetsetse kuti ana obadwa kumene mpaka osapitirira zaka 10 alandira katemera wa matenda a polio. Ndipo munkhani za masewero unduna ona za chinyamata masewero ndi chikhalidwe wapempha kampani ndi mabungwe kuti azitenga nawo mbali potukula masewero a mpira wamanja ndi ena. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi walimbikitsa akuluakulu oyendetsa ntchito za mabungwe a boma kuti aziwunikira moyenera ntchito za mabungwewa kuti athe kupindulira dziko lino. Saidi alankhula izi ku Mangochi pamene amatsegulira gawo lachitatu la maphunziro apa mpando oyendetsa ntchito za mabungwe a boma. Owen Mavula ali ndi ripoti. Polankhula ku Mangochi pamene amatsegulira gawo lachitatu la maphunziro akuluakulu amabodi amabungwe a boma komanso adindo oyendetsa ntchito za mabungwewa, mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi anayamba ndi kutsindika kufunika kuti adindowa adzigwira ntchito zawo motsata malamulo kuti ntchito zomwe mabungwewa akugwira zitukule chuma cha dziko. Saidi ati akuluakulu amabodi amabungwe a boma komanso adindo oyendetsa ntchito za mabungwewa ali ndi udindo waukulu oonetsetsa kuti ntchito zikugwirika motsata malamulo. Iwo ati chachikulu ndi chakuti adindowa aonetsetse kuti mabungwe omwe akutsogolera akugwira ntchito mosamala chuma cha boma, kuchita zinthu poyera komanso kuthetsa mchitidwe onyalanyaza ntchito pakati pa ogwira ntchito. Akaonetsetse kuti ntchito zonse zochitika pa state imeneyo zikuyenda bwino, aonetsetse kuti iwo akhale maso athu for president sangakhale paliponse. Nde iwo akamakhala zizwa kuti atumidwa ndi president athu Professor Arthur Peter Mutharika. Choncho akhale maso athu kumene kwaone kuti nkhani za makobiri zikuyenda bwino, nkhani zakatangale kulibe, koma nkhani zonse zikhale zoti anthu aja azigwira limodzi. Ndiponso tawapempha ma board members kuti asagwiridwe ndi management ncholinga choti azilephera kugwira ntchito yawo yowunikira zinthu mene zikuyendera pamalopo. Chifukwa iwo ndi maso aboma ndipo akagwire ntchito yoyenereka ncholinga choti Malawi apite patsogolo, mabungwe athu aziyenda bwino. Ngati kuli kutolera ndalama tolezo kwanira, ntchito yonse aboma iziyenda bwino. Akutsogolera maphunzirowa ndi abungwe la Malawi School of Government, ndipo wapampando wa board ya bungweli ndi Professor Louis Dzimbiri. Akamayendesa mabungwewo azionesa kuti zimene munga malamulo aboma akunenera, kaya tiyerekeze nkhani ya ndalama, kayendesereka ndalama, budget, kapena mwina kugula katundu ndi zina zotere, kapena kulemba anthu ngakhale kuwaita promote zinthu ngati zimenezi, iwo aziwunikira ndithu ndi chidwi kuonesesa kuti pasangokhala kumangowononga ndalama za boma for its own sake. Maphunzirowa akuchitika pamutu oti kulimbikitsa ntchito yobwezeretsa chuma mchimake kudzera mukugwira ntchito mwaukadaulo pogwiritsa ntchito mabungwe ya boma. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yatsimikiza kuti anthu 22 afa, 71 avulala, ndipo ena opitirira 31,000 akusowa pokhala chifukwa cha ngozi ya madzi osefukira yomwe inakhudza maboma ena mdziko muno. Mkulu wa nthambi a Wilson Moleni alina izi pamene bungweli limangawa katundu osiyanasiyana kwa anthu omwe akhudzidwa ndi ngoziyi kumulanje ndi kuphalombe. Chisomo Break wafika ndi ripoti. Amoleni anati ngoziyi inaononga kwambiri, yasokoneza umoyo wa anthu, ndipo bungweli likufunikira ndalama zokwana 10 million za dziko la America kuti lifikire ndi thandizo anthu onse okhudzidwa. Ntchito imene ndi yayikulu, tayambapo tokha kupereka zithandizo zosiyanasiyana monga maonera pano, kwa pasanthu chimanga, mablankete, ndiwo ngati nyemba, komanso madera mwina pali ndiwo zosiyanasiyana zimene tikuwapatsa, zonse zifunika ndalama zambiri. Ndipo kuti tikwaniritse izi pafunika ndalama zosachepera $10 million. Mkulu wa bungwe la Dotimayo anati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika walamula bungweli kuti lifikire ndi thandizo aliyense yomwe wakhudzidwa ndi ngoziyi. Tayambapo kale kufikira anthu amene akhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira komanso mphepo zimene zagwa masiku atatu apitawa.
tayambapo kale anthu ambiri tamba kale kuwafikira monga tili kuno ku Phalombe, takhaso tikuyenda m'maboma mwinamo komanso kumene sitinapiteko amwina anthu angoganiza kuti tikufikira kukhako kumene tapitako ife physically, komanso kumene sitinapiteko tikumakhala kuti zithandizo zafika kale. Pali zithandizo zikuperekedwa madera onse, amakhanso 16 onse amene akhuzidwa. Pakadali pano mfumu yayikulu ya Alomwe Paramount Kaduya yathokoza mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa choonetsetsa kuti anthu onse okhudzidwa akulandira thandizo. Thokoze akomishona athu ankuzogwa mwazizizi komanso kuzera kwa president athu Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa atamva kuti ku Phalombe kuno zinthu zavuta, madzi aononga, manyumba anthu aonongeka, mindaso yapita, anabwera komishona athu ndi zithandizo kuti anthu athandizike ngati first aid. Ndithokoze kwambiri. Mboma la Mulanje ngozi yakhudza manja oposa 700 ndipo ena ali m'makampu. Ndipo mboma la Phalombe anthu awiri anafa ndipo mmodzi anasowa, komanso ngozi yakhudza manja ochuluka. Chisomo Break, MBC, Phalombe. Ndipo tili pa nkhani yomweyi, mtsogoleri wa mpingo wa Salvation for All Ministries International Apostle Clifford Kawinga wathandiza mabanja oposa 600 omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira ku Mchinji. Thandizoli likufuna kulimbana ndi mavuto osiyanasiyana omwe anthuwa akumana nawo. Miriam Kaliza ali ndi ripoti. Linali tsiku labwinobwino pamene mayi Stella Kachepa omwe iwo ndi banja lawo amachita malonda ogulitsa msitolo pa msika waukulu wa Kaigwazanga ku Mchinji, koma nthawi imene mati 6 koloko mawa moyo wawo unasintha mwadzidzidzi. Akuti anamva phokoso la chilendo ndipo atatuluka panja anaona madzi akubwera mwamphamvu kulowera ku nyumba kwawo. Mwamantha anadzutsa amuna awo komanso ana, ndipo pasanathe nthawi madziwo ananyamula chilichonse chimene anali nacho. Zina mwa zinthu zomwe zinaonongeka ndi kuphatikizapo fetereza amene amagulitsa, shuga ndi zina za mnyumba zinanyamulidwa ndi madziwo, komanso nyumba ziwiri zomwe ana awo amagona zinagwa, koma mwamwayi palibe amene anavulala. Kuonjezerapo ndalama zomwe amasunga ngati msungichuma wa banki nkhunde yawo zidapitanso ndi madziwo, moti mmene timawapeza mayiwa amayanika shuga komanso soda zomwe zidanyowa ndi mvulayo kuti mwina akhoza kugwiritsanso ntchito. Funa wabwino atatithandiza kumakamaka kugawola ndalamayo kuti mwina tikhale ngati taoderaso katundu wina tipitirize bizinesi yathuyo. Komanso ineso ndinali woti ndimapangaso bizinesi pa ineneka ndimasoka, ndiye kwapezekaso kuti makina angawa anatani anapita ndi madzi. Ni thandizo limene andipatsa ine ndithokoza kwambiri. Ndipempha Mulungu kuti pamene achotsa zimenezi awonjezerepo zina, komanso akachitireso ena amene angakhudzidwe ndi ngozi ngati zimenezi. Komabe ngakhale izi zili choncho, mtsogoleri wa mpingo wa Salvation for All Ministries Apostle Clifford Kawinga anaganiza zobweretsa thandizo lakuthupi komanso lakuuzimu kwa anthuwa. Mpingo wapereka zinthu zoti nkugwiritsa ntchito monga mafuta ophikira, zofunda komanso chipepera choyika pa nyumba, ndipo Akawinga anapitiriza kunena kuti akhazikitsanso makalaba aulimi wanthirira atatu ndipo apatsidwa zipangizo zonse zoyenera ndi cholinga choti anthuwa aphukirenso mwachangu. Mawu a Mulungu amene timawerenga Masalmu 46 amene Mulungu akunena kuti Yehova ndiye thandizo lopezekeratu nthawi ya msautso. Ndipo zindikira anthu akuyenda m'chisautso chowawa, aluza katundu wawo, aluza chuma chawo, alibe manyumba ogona. Tinaonetsetsa kuti nyengo zimene akudutsa ndi zowawa kwambiri, kusiya nyumba, kuluza katundu ndi zinthu zopweteka. So timafunitsitsa choyambira tapatse mawu a Mulungu opereka chiyembekezo ndi zimene tapanga pano. Komanso tinabweretsera zakudya zimene akhoza kudya masiku awiri atatu, monga ufa ndi magroceries osiyanasiyana, mchere, shuga ndi zina zotere. Komanso sidayiwale kuwabweretsera mablanketi. Tupita nthawi yozizira ndiye tinaona kuti ndi kwabwino kablanketi kokhakhale nawo. Mawu ake bwana mkubwa wa boma la Mchinji Mylen Kachavula akuti ngakhale palibe amene adamwalira, mabanja ambiri ataya chuma chawo chomwe chitenge nthawi kuti abwenzeretse. Iwo anathokoza Apostle Kawinga chifukwa cha thandizoli, ndipo anati maka ntchito ya ulimi wanthirirayo ithandiza kwambiri chifukwa ngati boma chilinganizo chimenecho chinaliponso. Vutoli ndi lalikulu chifukwa madzi anaphulika kuphiriko, ndipo zapangitsa kuti mawanja
opitirira 633 akhudzike ndithu ndi ngozi imeneyi, mokuti ambiri aluza katundu wochuluka, ngakhale kuti Mulungu atikomera mtima ndipo tikulemekeza kumwamba chifukwa cha chimenechi, kuti palibe moyo umene unatayika kapena anthu kuvulala, koma katundu ndi amene watayika wambiri. Ngozi akutinso yasokoneza maphunziro chifukwa ena mwa anthu amene asamutsidwa akukhala m'makalasi, koma pali chikonzero choti asamutsidwenso kupita kumalo kongoyembekezera kuti ophunzira ayambirenso maphunziro. Kuchokera kuno ku Mchinji, ndine Miriam Kaliza. Asilamu apa mzikiti wa Uliwa mboma la Karonga apempha anthu kuti azigawana zomwe ali nazo ndi osowa pofuna kukondweretsa Mulungu. Sheikh Yusuf Dzimbiri wapa mzikitiwu ndiyemwe wanena izi pa chikondwerero cha Eid al-Fitr cha chaka chino chomwe phungu wa dera la kumwera kwa boma la Karonga a Duncan Kaonga anali nawo. Rodoviko Nyirenda ali ndi zambiri. Poyankhula pa chikondwererochi, Dzimbiri anayamikira phungu wa derali chifukwa cha thandizo lomwe wapereka pa mwambowu. Iwo anayamikanso Asilamu chifukwa cha kudzipereka ndi kupirira pa nthawi yonse ya kusala kudya mwezi wa Ramadani. Iwo analimbikitsanso Amalawi kukhala ndi mtima ogawana ndi kuthandiza osowa nthawi zonse, ponena kuti zimenezi zikugwirizana ndi ziphunzitso za Chisilamu. Pasiki imatanthauza kuti ukamasala uzipempha kwa Mulungu china chilichonse ndi vuto limene uli nalo. Komanso ngati unali zina zake zimene umachita nthawi ngati iyi umatha kusintha. Ukayamba kusintha osati usiye kuti fasting yapita. Ngati umapereka kwa anthu amene amavutika komanso ndi anthu amene amadwala mzipatala, usasiye kuti fasting yapita. Uziyenera kumathandiza amene umathandiza. Chifukwa Mulungu amadalitsa munthu wopereka osati zanja lowanja. Poyankhula pa mwambowu, phungu wa kunyumba ya malamulo ku dera la kumwera kwa boma la Karonga a Duncan Kaonga anati anabwera kudzakondwerera limodzi ndi Asilamu kuti athe kumvetsa bwino mavuto amene amakumana nawo pa nthawi yosala. Zimenezi zimabweretsa umodzi wonena kuti nthawi imene tikugwirira ntchito ya zitukuko, Asilamu aja amadziwa kunena kuti MP uyu amakhala nafe, ndena onse amazipereka kugwira nawo zitukuko. Komanso china chilichonse chofunikira nawonso amakhala pafupi. Ndene mmaona kuti simayenera kuti tiziyasala chifukwa nawonso ndi anthu amene ali mkosese muno, komanso ndi amene akuthandizanso chitukuko mdziko lino lonse la Malawi. Pamwambowu Akaonga anapereka ng'ombe kwa gulu la Asilamu ku mzikiti wa Uliwa kuti igwiritsidwe ntchito pa chikondwererochi. Eid al-Fitr ndi chikondwerero cha Asilamu chomwe chimachitika pomasula atasala kudya kwa mwezi woyera wa Ramadani. Rodoviko Nyirenda, MBC Karonga. Mpingo wa Anglican kuno ku Malawi uchitisa msonkhano okondwerera kuti utumiki wa amayi mu mpingo pa dziko lonse wakwanitsa zaka 150. Msonkhano uchitika kuyambira pa 9 mpaka pa 12 April. Malinga ndi mkulu oyendetsa komiti yomwe ikukonza msonkhano a Melinda Dzanja, iwo ati akuyembekezera anthu osachepera 2,500 kudzakhala nawo pa msonkhano. Po Mlowoka ali ndi zambiri. Wapampando wa komiti yoyendesa zokonzekera za msonkhanowu a Melinda Dzanja wati msonkhano wa amayiwu ndi ofunika kwambiri pa mbiri ya mpingowu, atipoti amayi amagwira ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo zachifundo komanso kuthandizira pofalitsa uthenga wa Mulungu. Adzanja ati pakadali pano zokonzekera zonse za msonkhanowu zili mchimake. Chibweresa azimayi wa amayi konse ofolowo kuzasangala kuti kodi azimayi tantumikira bwanji Mulungu mbungwe limene pa zaka 150. Tachita ntchito zanji ndi kulimbikisana ndi ma experience amene maiko folo amenewa aona ku maiko kwawo ndi kuthandizana kupita chisogolo tikhoza kupita bwanji potumikira mpingo komanso kutumikira dziko. Chifukwa ngati mbungwe la amayi situtumikira mpingo okha, timapanga extend ingakhale kutumikira ma communities amene ifeyo tilimo. Gulu la Mothers Union analikhazikitsa mchaka cha 1876 mdziko la England ndi cholinga choti amayi adzithandiza pa utumiki kudzera mu ntchito zosiyanasiyana, ndipo kuno ku Malawi linayamba mchaka cha 1920. Pakadali pano bungweli likupezeka m'maiko okwana 88 pa dziko lonse. Po Mlowoka, MBC Lilongwe.
Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tonenso mitu yake. Boma alimbikitsa akuluakulu oyendetsa ntchito za mabungwe a boma kuti aziwunikira ntchito za mabungwewa kuti zipindulira Amalawi. Anthu mdziko muno awapempha kuti aonetsetse kuti ana obadwa kumene mpaka osapitirira zaka 10 alandira katemera wa matenda a polio. Ndipo munkhani za masewero, unduna ona za chinyamata, masewero ndi chikhalidwe wapempha kampani ndi mabungwe kuti azitenga nawo mbali potukula masewero a mpira wamanja ndi ena. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Anthu mdziko muno awapempha kuti atengere ana obadwa kumene mpaka osapitirira zaka 10 kukalandira katemera wa matenda a polio yemwe amukhazikitsa kuti amupereke mpaka kumapeto a sabata ino pa 27 Marichi. Katswiri wa zaumoyo ku bungwe la UNICEF Joe Opio wanena izi pamwambo okhazikitsa katemerayo pa sukulu ya Naizi ku Bangwe pamodzi ndi ofesi yakulu ya zaumoyo ya Blantyre. Ana opitirira 300,000 ndi omwe akuyembekezeka kulandira katemerayo. UNICEF kumbali yathu nkhani ya polio ikutenga kuti kuonetsetsa kuti mwana aliyense m'Malawi munomo alandire katemera. N'chifukwa chake apatagwira ntchito ndi aboma nkubwera kunoko kumene kuloncha katemera amene ku Blantyre ncholinga kuti mwana aliyense amene ali ndi zaka zosapitirira 10 alandire katemera wa polio ndipo akakhale otetezeka. Uthenga wanga kwa makolo, mafumu ndi ena alesa nkomite ndiona kuti atengepo mbali. Tikudziwa kuti nthawi ya katemera kumakhala zambiri zochitika nkhani zofuna kuti zikasokoneze katemera. Kwa ife tuna kuti makolo, mafumu ndi adzipembedzo onse atenge mbali kuti akateteze anawo. Chifukwa timanena kuti akapezeka mwana polio mmodzi ndi nkhani yovuta ku dziko lonse, ndi aliyense atenge nawo mbali kuti ana onsewa alandire katemera ndipo akatetezeke. Bungwe la Technical, Entrepreneurial and Vocational Education and Training Authority TVETA alangiza aphunzitsi 30 omwe amaphunzitsa ku sukulu za luso la ntchito zamanja ku chigawo chakumwera kuti agwiritse ntchito luso lomwe aphunzira pothandiza kukweza chitukuko cha dziko lino. Poyankhula pa mapeto a maphunziro a zamagetsi pogwiritsa ntchito makina a kompyuta m'boma la Phalombe, Mayi Concepta Bamusi omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu a ku bungwe la TVETA ati maphunzirowa ndiofunika pothandiza aphunzitsiwa kukhala ndi ukadaulo wa makono wa ntchito za magetsi. Ifeyo ngati TVETA tikayang'ana dziko lonse lapansi kenako kubweranso olo ku dziko lathu lino la Malawi, tikayang'ana china chilichonse chochitika mu dziko sitinaonepo chimene tinganene kuti ichi chichitika popanda munthu waluso, sindinachionepo. So ifeyo timanena kuti tikaona kuti dziko lathu sili kuyenda patsogolo, ifeyo anthu aluso timakhala tili ndi mlandu. So ndimawuza anzangawa kuti ifeyo tikufunika kupanga ntchito zathu mwaluso mothandiza kuti tichuluke, akapangitse ana athu aphunzire ambiri kupangira kuti dziko lathu likhale ndi anthu aluso pena paliponse. Chifukwa tikapita olo kuzipatala kumafunika munthu waluso wakenso wa magetsi. Tipite pano tikukamba nkhani za mining, dziko lathu likufunika lipange mining, tikayang'ana mining iyo ikufunika magetsi, makamaka ma systems okuti azipanga anzatu omwewo amene amaphunzitsa za magetsi. Mmodzi mwa aphunzitsi omwe amachita nawo maphunzirowa a Jafet Chauluka ati maphunzirowa awathandiza kuti azigwira ntchito yawo mosavuta. Zimene taphunzira mkati mwa wiki iyi zitithandizira kwambiri mmene tukaphunzitsa ma students athu mu college makamaka pa luso la kujambula zimene timati ma circuit. Ophunzira athu akakwanisanso kumajambula ndi kuzindikira circuit imene mwina akhoza kukhala kuti ajambula siwo koma inajambulidwa ndi manufacturer wopanga chinthuchi ngakhale kuti akhala dziko lina, koma zimene language imene imagwiritsidwa ntchito, chilankhulo chimene chimagwiritsidwa ntchito ndicho jambula chinthucho chisanapangike, popeza munthu sangakwanise kukonza chinthu chimene sakudziwa mmene chimagwirira ntchito. Munkhani za malonda, kampani ya Foja Sacco yati mpamba wake wakula kuchoka pa 975 million kwacha mchaka cha 2024 kufika pa 1.2 billion kwacha mchaka cha 2025. Mtsogoleri wa Sacco Bernadetta Yafete
wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa pachaka wa sakoyi. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Malinga ndi mtsogoleri wa Fodya Sako a Benedetta Yafete, mavuto omwe anakumana nawo mchaka chomwe changothachi ndi monga kutsika kwa chiwerengero cha mamembala ake komanso mavuto akapezedwe ka ndalama. Ayafete ati ngakhale panali mavutowa iwo akwanitsa kuchitabe bwino pa nkhani ya chuma. Kulitsa chuma chathu chimene mati total assets kuchokera pa 975,000 kufika pa 1.2 billion. Talowa mu gulu la masako ama billion m'Malawi muno mu chaka chimenechi, ndi chinthu choti tikunyadira kwambiri andi chitithandiza kuti tilimbikire kugwira ntchito kuti tipitirire kukulitsa Sako Fodya Sako imeneyi. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku unduna wa zamafakitale, malonda ndi ntchito zokopa alendo a Rafael Kondiwa ayamikira Fodya Sako kamba kotukula mamembala ake pa nkhani za chuma. Iwo atsimikizira Sakoyi kuti ayipatsa chithandizo chofunikira. Akondiwa alimbikitsanso akuluakulu a Fodya Sako kuti achilimike popititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito zawo. Kuoneka kuti ikuyenda bwino ndithu poona zinthu ngati mwina mmene chuma chawo chilili chikuoneka kuti chikukwera. Ndaonanso pomba kuti akhanga takwera malo ma billions chimene chili chinthu chabwino, komanso taona kuti surplus yachitika ndithu ngakhale kuti mwina sinasiyane kwambiri ndi imene inachitikira last year, of which nthawi zambiri timayembekeza kuti zikhala ikukwera ndithu mapita chisogolo. Fodya Sako ili ndi mamembala okwanira 1,262, chiwerengero chomwe chatsika kuchokera pa 1,634. Pakadali pano kampaniyi ili ndi masomphenya owonjezera mamembala ake kuti afike 2,000. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero, unduna ona za chinyamata, masewero ndi chikhalidwe wapempha makampani ndi mabungwe kuti azitenga nawo mbali potukula masewero a mpira wa manja komanso masewero ena. Mlembi wa mundunawu a Jameson Ndalama ndomwe anena izi ku Lamulungu ku mzinda wa Blantyre pa mathero a ligi ya mpira wa manja yomwe imathandizidwa ndi banki ya FDH. Norbert Jameson ali ndi zambiri. Mawu awo Ndalama anati boma likuchita zambiri potukula masewero a mpira wa manja m'dziko muno, choncho nkofunika kuti makampani ndi mabungwe nawonso achitepo kanthu popititsa patsogolo masewerowa. Ife tilosangalala kwambiri chifukwa chikuonesa kuti maseweredwe a netball apita patsogolo, mapuleya ambiri apezekapo. Tikuyembekeza kuti timu ya Malawi malo ake kapena ranking yake pa World Netball, Africa Netball ikwera chifukwa cha mmene mpikisano wayendera, mapuleya ambiri apezekapo. Komanso tikupempha makampani onse m'Malawi muno kuti athandize netball ndi masport ena kuti masewero athu apite patsogolo. Tili ndi chikhulupiriro kuti chaka chino tichitaso bwino kwambiri chifukwa boma lawonjezera ndalama za ku netball kuchokera pa 1.5 billion kupita pa 2 billion. Zimene zili kuti tikaziyendesa bwino chaka chammawa tidzakhala pena pakenso. Komanso ndikambe chinthu chimodzi kuti timu imene yawina magemu onse chiyambire sinaluze game. Chifukwa chake nkuti ili ndi sponsorship kuchokera kuboma. Choncho tikupemphaso makampani ena asapoteso matimu enawo kuti chaka chammawa mwina ena azawinenso. Poyankhulapo mkulu wa banki ya FDH Anowa Nkolichi anati mpikisanowu wakhala wopambana. Ulendo utu wakhala wabwino wambiri chifukwa simene timayembekezera, koma taona kuti matimu ambiri akusonyeza chidwi, matimu ambiri akusonyeza mphamvu zawo komanso akusonyeza talent yawo. Pachifukwa chimenecho ife ndithu ndionyadira kuti we are part of that team, that game. Ndipo mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja m'dziko muno la NAM, Mai Vitumbiko Kubuduza, anagwirizana ndi mawu a Nkolichi. Wakhala ulendo osangalatsa kwambiri. Taona zambiri zikuchitika, ma players akhala ali fit kuyambira kalekale mpaka na pano, they are still playing. Akhala kupanga improve kwambiri. Matimu ena amene sitimadalira kuti mwina angafike pamenepa ationesa kunena kuti ali strong kwambiri, kumasa kusera mpira wopambana kwambiri. So I think zonse zakhala zikuyenda bwino kuti mpaka na tafika pa season, kuti mpaka na season yambira tikumaliza. Timu ya Brigos yakhala akatswiri itapambana masewero ake onse 22 ndipo yalandira 13 million kwacha. Sivonets yatenga 10 million kwacha itamaliza pa nambala yachiwiri, ndipo Kukoma Diamonds yomwe ndi yachitatu yalandira 8 million kwacha.
matimu atatu omwe amaliza pansi pa ligi Air Force Falcons, Karonga Queens ndi Kwendeni Resource atulutsidwa mu ligi. Norbert Jameson, NBC Sports. Ndi ripoti limenelo tafikanso pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano kumatisiyana tento ninso mitu yake. Boma alimbikitsa akuluakulu oyendetsa ntchito za mabungwe ya boma kuti aziwunikira ntchito za mabungwewa kuti zipindulira Amalawi. Anthu mdziko muno awapempha kuti aonetsetse kuti ana obadwa kumene mpaka osapitirira zaka 10 alandira katemera wa matenda a polio. Ndipo munkhani za masewero, unduna ona za chinyamata, masewero ndi chikhalidwe wapempha kampani ndi mabungwe kuti azitenga nawo mbali potukula masewero a mpira wa manja ndi ena. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Linile Mponda, tukufunirani madzulo abwino. Takulandirani ku nthawi ya zanyengo. Lerotu ndi tsiku limene tikumbukira zanyengo komanso kusintha kwa nyengo pa dziko lonse lapansi, pamutu wakuti kuunika nyengo lero kuteteza mawa. Choncho sabata imeneyi mungathe kubwera maofisi athu kuzaphunzira ziwiri zitatu zokhudza nyengo. Lero mvula inagwa madera ena mochi inachuluka ni mlingo wa 156 kukhawale limelero kumeneku ndi kukalonga, pamene 45 ku Mulanje Agriculture, yakwanso chuluka kunyangwa komanso ku Nzuzu Airport. Yochepa inagwa ku Zomba Agriculture komanso ku Nchisi. Tikuyembeza kuti kukhala nyengo ya mitambo komanso mvula mbingu komatu madera ochepa kamba kadera la mpweya lolemera lomwe likulimbikitsa mphepo za nyontho zochokera kumwera chakuma koma zambiri zochokera kumvuma kumafalikira kwathu kuno, zomwe zilimbikitse nyengo ya mitambo komanso mvula ya mabingu komatu madera ochepa. Choncho sikuno tiyembekeza kuti madera ambiri kukhala nyengo ya mitambo komabe mvula mbingu ingagwe madera ochepa anchigawo chakumpoto monga kuchitipa komanso kukalonga, ena anchigawo chapakati ndi ena okwera anchigawo chakumwera. Mamawa kudzakhala nyengo zila pang'ono ku Nzuzu komanso ku Kasungu madigiri adzatsika kufika pa 17, pamene madera ambiri mbali mwa nyanja komanso mchigwa cha mtsinje wa Shire kudzakhala nyengo yofunda. Kwa Ngabu madigiri adzatsika kufika pa 24. Tikuyembekeza kuti mamawa kudzaoneka mitambo madera ambiri komanso mvula ya mbingu ingagwe madera ochepa makamaka mbali mu nyanja monga Kalonga kunkhatabe komanso ena okwera anchigawo chakumpoto pakati komanso okwera anchigawo chakumwera. Masana kudzamba kutentha madera ambiri moti madigiri adzafika mpaka na pa 32 mchigwa cha mtsinje wa Shire, pamene 29 kunkhatabe kulikoma komanso Kalonga. Nyengo yofunda pang'ono ikuyembekezeka madera ena makamaka okwera. Masana tiyembekeza kuti madera ambiri kudzamba kuoneka mitambo komanso mvula ingadzagwe madera ena makamaka okwera anchigawo chakumwera komanso mvulayi ingagwe madera ena ochepa anchigawo chapakati mbali mwa nyanja komanso ena anchigawo chakumpoto monga kuchitipa komanso kunzimba. Unkucha tikuyembeza kuti madera ambiri kudzakhala nyengo yotentha komanso mitambo idzachuluka ndi mvula yowaza mbingu madera ochepa makamaka okwera mchigawo chakumpoto komanso mbali mwa nyanja ochepa mchigawo chapakati ndi enanso okwera mchigawo chakumwera. Zanyengo nzomwezi tsalani bwino. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyo yandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira, pamene wina amagwiritsa ntchito utekeni imodzi, mlimi wina anatulutsa mautekeni awiri.